chube bunge ya Kitutu Masaba imeye kaunti ya Nyamira maiga yomo murase lieta Joshua omweli we miaka 35 kutoka nyumba yaye mambia lero gasire tobe kimabwaye arwarite kintarwarite mono garwarira matuka mangi ono mambi nacha nabatura bante babo kirimbiya bali nagende sabali natakite kogenda kini kinayikire nchira rendi nande nkali kuigwa bikuru ngoja nkonoro radi bwate emyaka 35 ande no montere barengere kini abachakarwara rendi akaira nakakobera na sesemo y'abanyakenyora baba gwikirana asesemeyo nigo babwataya baba kwerera nasoka para ngende sinali kujaga sabali kane ngo igari katurikirugoro nimboli bunesi minga ebikuru birese ino ne byaki na unjo kaigo na chaka kulinga ne byaki na yata ibunga Joshua wiro gokoreki okurara na minyoka gocha Joshua no mwana umwororo na ende no umwana umuitebere tabwatingana na muntu amonyora na njire mukwana nibuya mwagamba mwakora na ndo goteina achirenka ocha senka yabo nabamenya tabuya na tato mwabo na mama mwabo na bana bamwabo kende nkiyo bekonkirororo to kunga Joshua no mubali gusenki agakora nabaru umwororo igolyoka lakini bono rende nyasa umwirire tagwa tu akikoboka bono manje twanyore yaraire bono bono batono gukumya no nyo urenga no mu bega lakini taringa bemo no muntu uri gutara cyomba ile tiro akarisi akare ne cyomba magoroba bono akikoboka twanyore yaraire ukuna gukumya abantu ndobonse binire uyo utagete ko bwa nabo bwa no mwana bwo mwe bale igona akira iga amugondo kwa ne mwino nya so kwa nkali ko bwe bikuru nkali ko nyoka gocha iga nkonyoro omwana osemo yanene ro kule igokonya igale buya ayo mwigwo ye gato tebi ga chiwochi korangire ngina go chicharo renga kiaro nyoro igo metema konde ga chuo muswati ndo akabwesi mi watonwe bikuru bya ro kurusha bataki ne byaki date ko muntu rasi to rwalete bwana lingu sukaka na ikiribo keyo ngatayunga ya Joshua kuri natina ruro bnangwa irega to kumwa Joshua rwe wikiri olenge buya bakamatanga no arende kono yabiri gityo gukumira Joshua tabwate mwana muntu Joshua no mwana mintoro mororo tabwate mangana no ndi no nyakarwalete ono tori no gukumya kanene gaki tukumitingana kiyanyari kanusire ko omubero nyagosira nigo bakokuriswa sensemeyo na kuirwa gwika senkendo ya Tombe Medicare ngo reporter ya Getembe Television kurwa sekenyoro kya Nyansoko nyabigege gotoka igotwanyaranga okumisana n'abanyakenyero bagateanga tiga tonya ko atokora uchunguzi egetumanya ningi kyagete umuro agazira osinigo angente twi egeretoire serikali amatuko yakabakora obutugi na kitoya nyole Antonia yakoba tokuba ibukiri asembeo ingo report ya kurwase mwana Kendra TV indoke hezwandra mwana Kendra.